Hürmetli televizor karası dostlar, bayık konkursunun büyük tarihi, düşürüğü tarihine artıp kalmay bizden büyük kengliklerimiz, ufuklarımız tağıla kengeye bu yılda bizge Tümen ülkehinen, Perim'den, Hamar ülkehinen dik köp büyüsüler geldi. Ama en şatlandırganı, hatırlayınız mı, Ğinvar ayında Poli Çudes tapşırığında Moskva qalahındağı Altın Ay büyü ansamblı Gülnazire büyü menen bütün Ressey halkın ildi tamaşasılarda hayran etti. Başkurt büyü menen halkımızga, respublikamızga ulu hürmet uyattı, dan keltirdi. Bir güne sığış buldu ol. Ama Yakubovich'ti hatırlayak, ol isi gitip qarap turdu. Hem ondağı alkışlar, tamaşasılardın aytip turgan mana şunday emosiyalarman uşular sığış yaşagayны. Moskvada bayıqты qaraylar mı? Elbette qarayбыз. Her bir büyüde, her bir tapşırığı kütüp alabız. Şuğala qatnaşaqa buldunuz. Elbette, çünkü özümüzün küsübüzde sanarga etip, kişilerge көрсәтергә etip manda geldik. Moskvada Başkurt büyülerini öğretisi kişiler var mı? Elbette, bizden yeteksimiz Nazir Bayzigitov. Bizi öğrete. Hem bir bik rahmetli. Kostümlerde faydalanma hanım. Şuluk Nazir hem onun atağına bik dur rahmetli. Barıqada studentler, hevetkar artistler şulaydı. Şulay tırışıp yürüyübüz. Hem tecrübe toplayıbız deyip bayıp kalamına. Altınay, Altınay, neyi bizde arınay, Altınay da Altınay, burun gibi Altınay. Gülü bostan, zümrüstan, nur bostan. Şunda doğan, şunda ürken, başkurt tatlı arıklan. Şunda doğan, şunda ürken, başkurt tatlı arıklan. Başkurtistan basağı, arıklanlar durgan yer. Arıklanlar babağı, kahramanlar yürgen yer. Arıklanlar babağı, kahramanlar yürgen yer. Vatan bir anlamı xərindi Dini halı pul başqa Bediyikləni ғəmindi Dini halı pul başqa Bediyikləni ғəmindi Başkurdistan gülü bustan Bılğıstan Nurbustan Şunda doğan şunda ötken Başkurt giyen arıqlan Şunda doğan şunda ötken Başkurt giyen arıqlan Gül bustan, Bılğıstan, Nurbustan Şunda doğan, şunda ütken Başkurt giyen arıqlan Şunda doğan, şunda ütken Başkurt giyen arıqlan Başkurtistan yaşayın, Zümrüstan yaşayın Şunda doğan, şunda ütken arıqlanlar yaşayın Şunda doğan, şunda ütken arıqlanlar yaşayın Başkurdistan gül bustan, Zümrüstan Nurbustan Şunda doğan, şunda ütken Başkurt tatlı arıqlan Şunda doğan, şunda ütken Başkurt tatlı arıqlan
Кадерле дуслар, әйтеп үткәнемсә, безнең сәхнәлә бүген баш калабыз Мәскәүдән кайткан Алтын ай башкорт бию ансамбле. Бұл профессионал ансамбль түгел, үдешмәкәр ансамбль. Бөтәһелә студенттар дип әйтәм, әйе, ниндәйдер кимәлдә Мәскәү калаһындагы сәхнәләрдә тетрәткән, шунда башкорт биюен пропагандалаган, дан алган, халкыбызның бию кумарын җиткерә алган биюсе егетләр, кызлар, рәхмәт уларга. Поле чудес тапшыруын бөтәһелә карап, бик күп мына контакт селдәрендә, Фейсбукта улар турасында бик күп бәхәсләр булгайны, барыһы ла хоклангайны. Хөрмәтле жюри әгъзалары, безнең алыс тарафтардан самолет менән укуларын ташлап, байык бию конкурсына килеп иткән биюсләребезгә ниндәйрәк баһа булыр? Әлбиттә, әйтеп үтәм, улар профессиональ биюсләр түгел, үдешмәкәр, баш калала икенче мөхиттә, күңелләрендә башкорт биюен йөрөткән егетләр, кызларга тәүге һандарыгыз бию куюсыга. Мәскәүдән ошо һандар өсөн килгәнегез түгелме, шулаймы? Әлбиттә. Бына нисек булды ул Мәскәүдән байыкка катнашырга килү теләге? Иренмәнегезме, ниндәй көс алып килде һеҙҙе бында? Без әлбиттә туган як тарта, дип әйтермен, шуга без канатланып, осып төштек, куанып килдек. Бына Мәскәү калаһынан килгән биюсе егетләр, кызларга ниндәйрәк бию Ахакалының фатихаһы булыр дип һорармын мин һеҙҙән. Әле күтәргән һандарын барыһына ла һеҙ лайыҡлы. Мына мин әле ғорурланып ултырам ҡарап. Мәскәүҙә йәшәгән милләттәштәребеҙ үҙебеҙҙең башҡорт бейеүенә ҡарата булған мөхәббәтегеҙ мине хайран ҡалдырҙы. Бик ҙур нәмә эшләгәнһегеҙ, ниндәйҙер дулҡынланыу һиҙҙерә миндә йөрәктә. Ҙур рәхмәт. Әйбәт бейенегеҙ. Ишеүҙә һәйбәт бейәсәкегеҙ. Бына инде Назир Кустыға рәхмәт әйтәһе килә. Көс салынған. Был ансамблгә берһелә мына һеҙгә шул хәтлем аҡса, мына костюмдар дип аҡса тоттормағандар. Спонсорҙар аша эҙләп табып. Барыһы ла һеҙҙең үҙегеҙҙең тарафынан килгән әйбер. Радмир ағай, ошо Назир тураһында әйтәйем әле, ошо кейемдәрҙе үҙенең шәхсән аҡсаһына, эш хаҡына тектерҙәйме Назир һин был кейем? Кредит мына суда алып, ошо егет, Назир беҙҙең Байегетов, үҙенең кәҫәһенән ошо ансамблгә бию кейемде тектерҙе. Был бик афарин, бына биюҙе яратыу ғыналыр тип уйлайым, хөрмәтле тамашасылар. Һәм әлбиттә уның уңышы булыр тип уйлайым. Назиргә бары тик рәхмәт кенә әйтәйек. Республикабыҙҙың, Башҡортостаныбыҙҙың өлкән газеталарында һеҙҙе матур иттереп яҙҙылар, уже алдан яҙҙылар, шатланып яҙҙылар. Бына беҙ әле телевидениела халыҡ алдында һөрән һалабыҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Өфөнө генә алған ваҡытта ла Өфөлә шундай затлы, зиннәтле мәҙәниәт һарайҙарында тиҫтәләрсә ансамблдәр эшләп килә. Шундай яҡшы шарттарҙа эшләп килгән ансамблдәрҙең бер нисәүһе генә әлеге ваҡытта Байыҡ сәхнәһенә сыҡты. Һәм ошо йоҡлап ятҡан ансамблдәрҙең танауына сирттегеҙ. Был Назирҙең тырышлығы менән эшләнде. Уның халҡына булған һөйөүе, бейеүгә булған һөйөүе менән килеп сыҡҡан эш был. Шуға күрә һеҙгә шундай ҙур рәхмәттәр әйткем килә. Афарин, ҡыҙҙар һәм егеттәр. Бейеүгә килгәндә, был бейеүҙә әллә ни тыпыратыуҙа, әллә ни мәшләптә булмай, сөнки был патриотик рухта эшләнелгән монументаль тема. Бында Башҡортостан, Гөлбастанға булған мөхәббәт һәм шундай тойғолар ғына күрһәтеп була. Һеҙ быны эшләнегеҙ, күрһәттегеҙ. Милләтен яратҡан, бейеүен һөйгән Назир кеүек егеттәр булғанда, башҡорттың милләте лә, бейеүе лә юғалмаҫ. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Ошо һеҙҙең ансамблдың Байыҡта ҡатнашыуында ҙур өлөш индереүселәрҙең береһе беҙҙең Ләйлә апай Сафарғолова бында ултыра. Әйтеп үттем, Восток нефтезавод монтаж ойошмаһының генераль етәксеһе Хәмит Абдулсамат улы Бикмөхәмәтовтың исемен ихлас күңелдән әйтеп үтәм, тамашасылар исеменән, республикабыҙ халҡы исеменән мәҙәниәтте яратып, бына уларға юлдарына түләп,
ошонда килергә ярдәм иткәнегез өчен һеҙгә барыгыҙға ҙур рәхмәт. Наилә апай, үкенмәйһегеҙме, шундай ансамбльде бында тырыштырып, йүгереп, һеҙ мына булышлыҡ иткәйнегеҙ килеренә? Шундай итеп Рита һорап ҡуйҙың, ул минең өсөн ҙур эш түгел. Тырыш кешеләрҙең сит мөхиттә бер нисә миллион йәшәгән Рәсәй Федерацияһының баш ҡалаһында йөҙәрләгән милләт йәшәгән ҡалала беҙҙең милләтебеҙҙең ошолай ойоштороп, ансамбль булдырып, ниндәйҙер күңелендә батырсылыҡ хистәре тыуған һәм ошо хистәрен мына үҙенең Башҡортостанына булған мөхәббәтен матур итеп, ошондай ансамбль тыуҙырып, китереп, байыҡ бәйгеһенә Башҡортостанына алып ҡайта алған Нәзиргә һоҡланып бөтә алмайым мин. Мен икәүендә биш һанлы ҡуйҙым. Минең эргәлә Нәзир ултырғанға түгел, сынапта бик күп эш эшләнгән. Бына байыҡҡа сығыу, байыҡҡа килеү теләге көслө булдымы һеҙҙә? Көслө булды. Һәм бына үҙеңдең бейеүселәреңде ҡараның, эшеңде ҡараның, башҡаларҙың эшен ҡараның, жюрила ултыраһың. Ғорурлыҡ тойғоларымы һиндә ниндәй бына кимәлдә? Ғорурланам. Шундай телевизионный конкурс бар. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Шундай байыҡ булыуына. Һәм бына шул байыҡ арҡаһында булған райондарҙың коллективы үҫешкән. Күбе килә, күбе сығыш яһайым ти. Шуны ҡыуандыра. Һәм үҙемдең студенттарға, бейеүселәргә әйткем килә рәхмәт. Сөнки Мәскәүҙә уҡып йөрөргә, уларҙың бик учебный пландары, графиктары бик ҡыйын. Барыбер көс табалар, ваҡыт табалар, һәм йөрөйҙәр, бейем тип ынтылалар. Һәм һеҙгә ҙур рәхмәт. Нәзир, бына ихлас күңелдән һин беҙҙең заман герои тип әйтер инем, мин аңлайым. Бына байыҡты ойошторғанда ла бик күп ҡатмарлыҡтар булды, бюрократик ҡағыҙҙарҙы үтеү, кемгәлер иҫбатлау. Күңелдә шул тиклем тапшырыу сығарға килә, бейеүселәр күп. Әгәр ҙә халыҡ, ниндәйҙер кимәлдә халҡыңды яратһаң, уның ижадын, тарихын белһәң, ул һәр ваҡытта көс бына. Бына быйыл мәҙәниәт йылы тибеҙ. Бына ошо мәҙәниәтте күтәрәйек әле, телде һаҡлайыҡ әле тигән кешеләр араһында Хәлит Абдулсамат улы Бикмөхәмәтов һымаҡ кешеләр күберәк булһын ине тип мин бик тә теләр инем. Ул ҙур трибуналардан әйтеү, ниндәйҙер өҫтән маҡсат ҡуйып, беҙҙе тағы ла йүгертеү, ул ҙур баһаға эйә түгел. Ә ҙур баһаға эйә мына шундай шәхестәрҙе етәкселәр булыуы мына бик ныҡ шатландыра. Байыҡ бейеү телевизион конкурсының киләһе турында ла Алтын айҙы өр-яңы бейеүе менән яңы кимәлдә матур итеп күрергә теләйбеҙ. Яраймы? Уңыштар һеҙгә. Рәхмәт, хәйерле юл. Мәскәүҙән килеп илми баһаһына лайыҡ булдығыҙ. Ышанаһығыҙмы быға? Ҙур рәхмәт. Әлегә ышанмайбыҙ ҙа тиерлек шулай лайыҡлы сығыш яһаныҡ. Ҙур рәхмәт жюри ағзаларына һәм беҙҙе ошо байыҡ конкурсында ҡатнашыу мөмкинселеге биргән ойоштороусыларға ҙур рәхмәт. Бик тулҡынландырҙы, бөтә әҙерләндек, бөтә ҙур рәхмәт. Бик һәйбәт сығыш яһаныҡ тип уйлайым, ҡыҙҙарға, егеттәргә.